A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix gorngv taux biauv nyei jauv oc. Weic zuqc maaih camv nyei mv baac se ih zanc mbuo gorngv borqv diqv dien ndaangc. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Maaih joux waac mbuo mienh gorngv, jiez sin nziouv nyanc hnaangx zaih, mingh liangx nziouv ndaamv-jauv ngaih. Se benx waac-puix oc, gorngv taux zaih caux ngaih wuov joux waac wuov. Mbuo mienh maaih deix jiez sin nziouv nyei mv baac se gorngv zoux gong mv mingh deix, zoux gong mv cuotv lamh, maiv haih zoux, mv haih mbaih gong nor, mbuo jiez sin ndongc haaix nziouv yaac baac, nyanc hnaangx aanx nyei, nyanc hnaangx zaih nyei, zaih se donc nyei, aanx nyei nyungc wuov. Maaih deix mingh liangx nziouv nyei mv baac ndaamv-jauv ngaih jienv mingh, nziaauc jienv mingh, saanx jienv mingh, njien njien nyei youh nyei mingh nor, mingh taux ndeic, mingh taux liangx yaac aanx nyei yaac maaih nyei oc. Hnangv naaic mbuo mienh se daaih gorngv, jiez sin nziouv nyei mv baac nyanc hnaangx zaih, liuz mingh liangx nziouv nyei mv baac ndaamv-jauv ngaih nor, mv haih duqv nziouv nyungc wuov oc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maaih goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv buoz zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei maengc gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gouv mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc nyangc jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Mbuo gorngv taux biauv nyei jauv aqv, mienh muoz-doic aac. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac duqv gorngv taux nyei. Liuz ih hnoi mbuo aengx gorngv diqv dien orqc. Meih mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv, mbuo nyei biauv zong mienh, mbuo nyei hmuangv doic hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc? Oix bun ninh mbuo njien-youh nyei hmien njang nyei, baengh orn nyei yiem aqv fai oix bun ninh mbuo nyiemv jienv yiem, haaix zanc yaac bun ninh mbuo nyiemv jienv wuom-mueic liouc jienv? Se gorngv meih mbuo yiem biauv nyei mienh, mbuo hnangv haaix zoux caux mbuo juangc biauv nyei mienh, ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor duqv. Biauv se mv zeiz kungx dorngx dauh, mv zeiz kungx benx yietc norm liuh yietc norm biauv, benx ndiangx benx nie-zun nanv daaih, caengx daaih, dongh naaic benx biauv hnangv. Biauv se benx mbuo hmuangv doic juangc jienv yiem, benx mbuo jaa-dingh, benx mbuo hmuangv doic juangc jienv horpc fim dongh eix, horh norh nyei juangc jienv yiem nyei dorngx. Naaiv se benx mbuo zien-zien nyei baengh orn nyei dorngx. Maaih mienh se biauv hlo nyei, nzueic nyei, zoux duqv jaaix nyei, longc ga'naaiv-jaaix zoux daaih, mv baac mv maaih norm hnoi duqv dingh torqv, mv maaih norm hnoi duqv njien-youh, mv maaih norm hnoi duqv baengh orn. Hnangv nor naaiv mbuo nyei biauv yaac mv hnangv biauv. Fai maaih deix ninh mbuo nyei zinh zoih, ninh mbuo nyei hmuangv doic camv nyei, mv baac naaiv mv zeiz bun cing gorngv ninh mbuo maaih njien-youh maaih orn-lorqc. Mbuo mangc ga'nyiec mbuo mv gaengh zuoqc, mv gaengh duqv gorngv waac, mv gaengh duqv mingh fatv ninh mbuo gaav laaic zoux ninh mbuo njien-youh nyei yiem, horh norh nyei yiem. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux fatv deix, mbuo buatc gorngv ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo hnamv wuov nor, ndongc naaic nyei njien-youh, ndongc naaic nyei kuh yiem. Weic zuqc haaix norm biauv se gorngv mv maaih Ziouv, wuov norm biauv naanh lorz baengh orn njien-youh nyei, weic zuqc njien-youh baengh orn se yiem Ziouv daaih. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, mbuo mv gaengh maaih biauv nyei mienh, mbuo gaav laaic zoux gorngv, laaix mbuo nyei biauv mv nzueic, laaix mbuo biauv faix, maaih deix nqaanh biauv, zoux se longc daatv weih fai, longc nqaanh gomv jienv nyei fai, zoux se bangc ndau, yiem ndau ndau-biauv fai. Naaiv se mv zeiz dongh wuov jienv jiex wuov norm dorngx aqv. Maaih deix mienh hnamv daaih se gorngv nqa'haav hingv mbuo mv zuqc juangc mienh yiem, mbuo mv zuqc yiem janx nyei biauv, yiem janx nyei dorngx nor, m'nziex mbuo gauh njien-youh. Mv baac zien-zien nyei njien-youh se yiem gu'nyuoz hnyouv, maiv zeiz yiem ga'nyiec. Ga'nyiec mbuo yiem haaix yaac baac, da'faanh hnyouv njien-youh mbuo ziouc haih maaih njien-youh nyei. Maaih ziex dauh mienh, dongh waac biauv za'gengh nzueic, coux yaac za'gengh yaauc, mv baac naaic gaax za'gengh duqv bueix njormh nyei fai? Bueix duqv njormh nyei fai? Ih jaax mienh maaih camv nyei dongh waac bueix mv njormh, oix zuqc longc ndie tengx. Maaih deix oix zuqc nyanc ndie, muonz-muonz nyanc ndie mbuo cingx daaih haih bueix duqv njormh. Naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv mv maaih norm dorngx sekv nyei dorngx, mv maaih nzieqc nzingc nyei dorngx, mv maaih baengh orn, caux mv maaih wuonv nyei dorngx zoux mbuo mbuo dorngx dauh longx gormx fiungc aqv, mv baac bueix mv njormh. Zoux hnyouv ga'naaiv ziex nzunc mbuo biauv nzueic nyei yaauc nyei mv baac mbuo hmuangv doic mv maaih baengh orn. Maaih deix nyei biauv se maaih zanc-zanc maaih nzaeng jaax nyei jauv, haaix zanc yaac haiz nauc-nauc katv-katv nyei nzaeng jaax. Nzaeng jaax nyei ziangh hoc, mbuo hiuv nyei fai haaix dauh nzauh jiex kouv jiex? Meih mbuo nyei fu'jueiv nzauh jiex kouv jiex. Mv gunv mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv daaih, mv kang sic yie horpc yie mv dorngc, liuz wuov dauh yaac hnamv daaih ninh mv dorngc. Mbuo nzaeng daaih mbuo hnamv jienv bun fu'jueiv tengx mbuo, mv baac mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei, fu'jueiv mv maaih haih tengx meih. Fu'jueiv yaac mv maaih haaix dauh gorngv hnangv nor yie zuqc bouc dauh tengx wuov dauh. Cuotv liuz gorngv nzunc baav Dongh wuov ninh mbuo mangc jienv buatc jienv nor ninh mbuo tengx, mv baac za'gengh zien ndo nyei dorngx fu'jueiv nyei njien-youh mv zeiz yiem aa maa nzaeng jaax hingh fai aa die hingh weic zuqc ninh haih mborqv aa maa fai, mv zeiz dongh naaiv. Fu'jueiv nyei njien-youh se mbuo i hmuangv haaix nor. Naaiv fu'jueiv njien-youh ninh mbuo nyei hnyouv dingc. Fai maaih deix biauv haaix zanc yaac maaih mienh nyiemv, njoux njoux njaaux njaaux nyei nauc fai maaih deix mienh nyiemv. Gorngv taux naaiv yie buatc maaih i hmuangv mienh, mv zeiz mbuo Iu-Mienh mv baac se benx ganh nyungc Janx. Ninh mbuo se mv zeiz hnoi-hnoi mv baac maaih deix nqaeqv hnoi, maaih deix nqaeqv i hnoi, norm-norm leiz-baaix nzaeng jaax. Nzaeng jaax nor aav dangh buatc ga'naaiv daaih zoi daaih yungz yienh nyei. Da'haiz ninh auv giuv giuv nyei biauv heuc nor, aav dangh buatc ninh nqox daaih tiux cuotv ga'nyiec mbopv mbopv nyei daaih. Mbuo mangc liuz, ninh nyei fu'jueiv yaac faix nyei. Ninh nyei fu'jueiv maiv nangc yiem biauv a'loc daaih yie mbuo wuov nziaauc. Mbuo hnamv daaih wuov dauh fu'jueiv ninh hlo daaih ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Se gorngv domh mienh zanc-zanc hnangv nor maaih jauv, maaih waac, maaih jaax nzaeng jienv. Mbuo nyei biauv se mv zeiz dongh wuov zanc-zanc maaih nzaeng jaax nyei qiex, yaac mv zeiz zanc-zanc maaih mienh nyiemv nyei dorngx. Mv zeiz zanc-zanc nyei wuov tauv domh qiex, yaac mv zeiz zanc-zanc nyei wuov tauv qiex ndoqc nyei dorngx. Hnangv naaic fu'jueiv ninh mbuo ziex nzunc mingh wuov naaiv ndongc haaix nyei kouv, jangx gau domh mienh mv fiungc aqv, oix nzuonx biauv nziaauc, mv baac yietv taux biauv buatc domh mienh mv zeiz hnangv mbuo oix wuov nor. Buatc domh mienh za'gengh se maaih jaax nzaeng, buatc domh mienh za'gengh se yietc laanh yietc norm hmien, buatc domh mienh za'gengh se dorngx dauh haaix nyungc zungv liuc leiz ziangx mbenc zipv fu'jueiv. Nzunc baav haih zoux bun fu'jueiv haiz oix nzuonx nyei, mv baac yietv nzuonx taux biauv mv siouv. Liuz zoux bun ninh mbuo manc-manc saa jienv mingh, saa jienv mingh. Dieh hnoi ninh mbuo haih gunv zoux gunv lengc, gunv zoux gunv lengc jienv mingh nor, lauh lauh ninh mbuo nzuonx nzunc biauv hnangv. Naaic gaax jangx nyei, ninh mbuo jangx nyei lorqc. Mv baac taux biauv daaih, biauv se mv hnangv biauv nor, zoux bun ninh mbuo maiv oix nzuonx biauv. Naaiv meih mbuo yiem biauv nyei domh mienh mbuo ganh oix zuqc mangc longx hnamv longx. Maaih deix se jangx haiz zanc-zanc haiz qom-qom nyei mbuo mv hiuv, mv baac naaiv se benx ndau wuov horpc nyei fai maiv horpc nyei jauv. Haih yuoqc duqv mienh daaih mbuo dorngx fai haih zunc mienh cuotv, zoux bun fu'jueiv oix siouv jienv mbuo biauv fai zoux bun fu'jueiv haih oix cuotv ndaatv ndaix siepv deix fai. Naaiv se yiem mbuo biauv zong nyei mienh cuotv nyei sic. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc cuotv daaih hnangv wuov nor. Maaih deix fu'jueiv se mbuo yiem laangz nyei fu'jueiv nor, mbuo mingh nziaauc, mbuo caux doic lo haaix fai mingh horqc dorngh, mbuo tiux tiux dangh mbuo nzuonx biauv. Maaih deix taux biauv-hlen, domh mienh haiz mbuo nyei qiex tiux jienv daaih, domh mienh ziouc jiez gorn ngopv fai. Maaih deix se haaix jangx yietv tiux yietv bieqc biauv, zaux yietv cau yietv laamz bieqc gaengh mbaeqv, zungv caaiv gaengh taux ndau, la'ngopv nyei waac ziouc cuotv daaih fai. Maaih deix mbuo oix nzuonx biauv daaih hitv kuonx oix sekv nyei a'hneiv nyei, mv baac yietv taux biauv liemh zeih m'normh mv duqv nzieqc nzingx. Haiz hemx nyei waac daaih, ngopv nyei waac daaih, maeqv mbuo nyei waac, zaanc mbuo nyei waac ziouc gan jienv daaih. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv daaih nor haih noic duqv fu'jueiv, bun fu'jueiv oix yiem biauv. Meih hnangv daaih haih noic duqv nqox bun nqox ziangh horngh nyei caux meih yiem biauv. Se gorngv meih zoux nqox ciouv nyei la'ngopv nyei, meih hnangv daaih haih noic duqv meih nyei auv oix zanc-zanc caux meih yiem biauv, oix caux meih juangc jauv jiex mingh jiex daaih. Weic zuqc caux mbuo yiem jienv hoic ninh mbuo kouv, ninh mbuo ziouc maiv oix yiem. Biauv baeqc baeqc zoux daaih ndorngx-ndorngv nyei, ndongc haaix hlo ndongc haaix nzueic, maiv maaih mienh caux meih siouv, meih ganh yiem, biauv yaac mv dorngx biauv aqv. Namx nzengc mi'aqv, weic zuqc hmuangv doic faatv nzaanx nyei yiem nzengc nyei saah. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx duqv nzung ndaangc oc. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Ziouv, yie haiz meih hnoi. Meih bun maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux biauv nyei jauv, yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Horpc fim dongh eix se yie zatv yie, meih zatv meih, mbuo laanh nyunc laanh. Mbuo mv zeiz yie oix hnangv naaiv, ngaqv haaix yie ziouc ngaqv wuov. Mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, yie gapc jienv wuov yie mv dongz. Mbuo mienh gorngv mba'ngaqc gapc nor wuov. Da'faanh yie gorngv oix zuqc hnangv nor, za'gengh oix zuqc hnangv nor hnangv, heuc mv duqv, pien mv duqv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo ganh yiem, mbuo mv haih caux hmuangv doic yiem. Hmuangv doic yaac mv oix caux mbuo yiem. Hmuangv doic juangc jienv biauv yiem nyei mienh, Ging-Sou gorngv, mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx haic nyei, orn-lorqc haic. Naaiv se longx haic nyei. Se gorngv mbuo horpc fim dongh eix nyei yiem nor, zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo zuqc horpc fim dongh eix nyei yiem? Ging-Sou gorngv weic zuqc yiem wuov maaih Ziouv ceix nyei fuqv, se yietc liuz ziangh nyei maengc. Se gorngv haaix norm dorngx maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, wuov norm dorngx Ziouv nyei fuqv oix njiec taux wuov. Liuz mbuo ganh nyei hmuangv doic duqv Ziouv nyei fuqv nyei fai? Weic haaix diuc mv duqv? Bun cing gorngv mbuo mv maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnangv nor nor fuqv oix duqv njiec daaih taux mbuo nyei hmuangv doic. Lengc jeiv nyei, oix caux mbuo lomh nzoih m'sieqv dorn doic gorngv diqv dien oc, weic zuqc yie buatc nzengc nzengc camv hnangv jangx gorngv nor, m'sieqv dorn yiem biauv gauh camv zeiz nyei saah. Maaih yinh maaih wuic m'jangc dorn mingh, mv baac mbuo yiem biauv. Maaih haaix nyungc yaac baac, jienv sic, mv ndongc haaix jienv fiuv-sic yaac baac, m'jangc dorn mbuo bun ninh mingh, mv baac mbuo nzengc nzengc yiem biauv camv. M'sieqv dorn aac, mbuo yiem biauv se biauv siouv nyei fai? Domh mienh taux daaih yaac maaih lamh mangc. Nqox yiem jienv yaac haiz siouv nyei, fu'jueiv taux daaih yaac za'gengh haiz maaih lamh kaux nyei fai? Mbuo m'sieqv dorn nzengc nzengc camv mbuo jienh gorngv waac. Se gorngv gorngv waac hnangv se mv ndongc haaix, mv baac mbuo jienh ngopv jienh hemx. Nzengc nzengc camv mbuo m'sieqv dorn gauh jienh zoux wuov deix jauv. Liuz Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Mienh muoz-doic, m'sieqv dorn oix ceix jaa fai oix caeqv jaa yiem meih aqv. Yiem meih aqv. Mv zeiz gorngv yiem m'jangc dorn. M'jangc dorn zeiz nyei lorqc, ninh mbuo zoux ziouv, ziex nyungc ninh mbuo maaih hatc maaz gauh camv mbuo. Mv baac gorngv taux gorngv latc nyauv deix, gorngv waac camv deix fai oix zoux bun mienh yiem fai oix zoux bun mienh mingh, nzengc nzengc mbuo m'sieqv dorn zoux gauh camv aqv. Mbuo m'sieqv dorn zoux, mbuo m'sieqv dorn gorngv, mbuo haih zoux nyei. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo benx guai nyei m'sieqv dorn, cong-mengh hlang nyei m'sieqv dorn, mbuo haih ceix jiez mbuo nyei jaa-dingh. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, kuv jang longc jienv nqox nyei ziangh hoc, kuv jang dorng jaa daaih, ninh mbuo nqox longx nyei, daaih buatc mv maaih haaix norm dorngx gorngv zoux daaih mv horpc. Mv baac ih zanc longc gau, daaih nqox waaic mi'aqv, buatc nqox lueic, buatc nqox jienh caux doic, buatc ninh mbuo jienh hopv diuv, jienh buov in mbiaatc, jienh caux mienh mingh wuov naaiv, ziangh hnoi ziangh hnoi mingh, ziangh muonz ziangh muonz mingh. Maaih deix lungh muonz mingh taux ndaamv muonz ndaamv seix daaih nzuonx. Maaih deix zungv yiem taux lungh aav lamh njang se taux biauv. Mbuo ganh naaic, mbuo ganh zaah, mbuo mv dungx ko lo, mbuo sekv-sekv nyei seix corngh mangc gaax, zoux haaix nyungc ga'naaiv m'dauh mienh ih zanc hnangv nor tiuv mi'aqv. Weic haaix diuc ninh hnangv nor goiv daaih ndongc naaic nyei camv? Zoux haaix nyungc ga'naaiv ih zanc ninh hnangv nor, zinh ndaangc ninh mv zeiz laanh mienh, mv baac ih zanc benx laanh mienh weic haaix diuc? Maaih deix mbuo mv hiuv duqv gorngv laaix mbuo ganh, mbuo loh dongh waac zoux bun ninh mbuo mv oix nzuonx biauv. Laaix mbuo zoux bun ninh mbuo haiz mv oix nzuonx daaih bueix biauv, mv oix nzuonx biauv nyanc hnaangx, mv oix nzuonx biauv daaih zoux haaix nyungc nziaauc, mv oix zueiz jienv ndau nziaauc. Weic haaix diuc m'nziex laaix mbuo fai? Mbuo ganh za'gengh oix zuqc zaah longx. Mbuo zaah nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dungx butv jienv qiex zaah. Mbuo mv dungx butv jienv qiex zaah, weic zuqc se gorngv mbuo butv jienv qiex hnamv, butv jienv qiex gorngv nor, mbuo haih zoux, haih gorngv wuov baamz nyei sic, baamz nyei waac. Mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo zoux hnangv nor se mv haih tengx mbuo aengx haih longx jienv daaih. Ziex dorn nyei m'sieqv dorn dongh Ging-Sou gorngv nyei hngongx se bun cing gorngv mv maaih cong-mengh nyei, longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Caeqv haaix dauh? Mbuo daaih taux mienh nyei dorngx, mbuo caeqv ninh mbuo domh mienh diex maac cuotv. Mbuo caeqv ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh mbuo nyei gorx, ninh mbuo nyei dorc, ninh mbuo nyei muoc, ninh mbuo nyei youz. Mbuo caeqv nqoi. Mbuo longc mbuo nyei nzuih caeqv nqoi ninh mbuo nyei juangc laangz nyei a'nziaauc doic. Mbuo longc mbuo nyei eix leiz caeqv nqoi dongh waac ninh oix nyei mienh. Hnangv naaic mbuo taux daaih zoux bun ninh mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mv biauv mienh zinh ndaangc mv hnangv zinh ndaangc loz wuov. Se gorngv mbuo benx maiv maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, Ging-Sou gorngv, mv nyungc sieqv dorn se caeqv ninh ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mbuo ganh ndeic guangc aqv. Hnangv naaic nor, jaa-dingh jaa-ndiev wuonv mv wuonv se yiem meih zoux auv nyei mienh, zoux nyaam nyei mienh, zoux mbuangz nyei mienh. Hnangv naaic ziex dorh mienh mbuo mingh zoux mbuangz nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei muoc mangc mbuo zoux domh mienh, se gorngv ninh domh mienh mv yiem, fai gox jiex ndaangc fai domh mienh butv baengc fai, fai domh mienh mv duqv caux jienv yiem fai, ninh mbuo nyei muoc mangc mbuo zoux ninh mbuo nyei domh mienh, fai maaih ninh mbuo nyei fun, domh mienh mv yiem biauv fai yiem mv nzoih yiem maengx hnangv fai, mangc mbuo zoux domh mienh. Mv baac mbuo se benx zuqc haaix nyungc sieqv dorn? Mbuo nyei biauv mbuo ceix jiez daaih fai longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei eix ceix mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun domh mienh diex maac a'hneiv, zoux bun ninh nyei muoz-doic cien-ceqv haiz maaih dorngx kaux. Mbuo ganh nyei fu'jueiv yaac haiz wuonv nyei, se gorngv haaix zanc buatc domh mienh buatc aa maa haiz hnyouv njien-youh nzengc, a'hneiv nzengc. Cuotv ga'nyiec mingh zuqc a'nziaauc doic mborqv mun nzuonx taux biauv, mv zeiz gorngv baeng biaav liuc fai. Fu'jueiv mingh mingh nyiemv jienv nzuonx daaih taux nqa'haav hnangv mbuo ziouc nauc-nauc gaax kaav nyei hemx. Weic haaix diuc meih hemx? Naaic gaax meih za'gengh oix hemx nyei fai? Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv muangx mv mangc, haiz fu'jueiv nyiemv ninh mbuo ziang naaic qiex jiez, hemx baamz laangz zaangc nyei mienh, hemx baamz fu'jueiv nyei a'nziaauc doic. Mbuo hnangv nor baamz daaih fu'jueiv yaac mv maaih njien-youh lorqc. Maaih deix ninh buangh nyei sic ninh nyiemv jienv nzuonx, mbuo piun dangh ninh, manc-manc nduov ninh, manc-manc dorh ninh, bun ninh njien-youh hnyouv baengh orn hnyouv. Mbuo mv zuqc hemx mienh, yaac mv zuqc hemx baamz. Mv baac mbuo mienh jienh hnangv nor zoux, mbuo m'sieqv dorn jienh zoux nyei sic se hnangv nor camv nyei. Mv baac se gorngv gorngv nzengc naaic hnamv daaih lauh nyei deix hnoi mbuo lauh lauh jangx taux haaix norm dorngx mbuo manc-manc gorngv oc. Hnangv naaic nor meih se benx cong-mengh nyei m'sieqv dorn fai ceix meih ganh jaa-dingh jaa-ndiev, ceix daaih bun nqox haiz siouv nyei, mv dauh dorn dongh gaengh longc mbuo nyei ziangh hoc ninh jaaix nyei, longc jienv mbuo ih zanc aengx gauh jaaix zinh ndaangc fai? Mbuo nyei fu'jueiv se mbuo zoux maac nyei mienh yiem jienv bun laangz zaangc mienh taaih fai a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv fai? Laaix mbuo dauh maac zoux nyei sic gorngv nyei waac zoux bun mienh mangc piex mbuo ganh nyei hmuangv doic, mangc mv faaux mueic mbuo ganh nyei fu'jueiv fai? Naaiv se yiem meih ganh zoux meih ganh ginv aqv. Maaih deix mienh se haaix jangx aengx gorngv taux biauv, yietv jangx taux biauv ziouc jangx taux ninh nyei maa, yietv jangx taux ninh maa ziouc jangx taux ninh maa gorngv nyei waac hnyouv mun, mv oix nzuonx biauv. Hnangv naaiv nor mbuo nyei biauv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, Ziouv caux jienv mbuo zoux norm biauv, mbuo bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, gunv jienv mbuo jaa-dingh jaa-ndiev, mbuo se benx gamh nziex Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn aqv. Mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih taaih mbuo ganh nyei hmuangv doic. Taaih Tin-Hungh mbuo haih taaih mbuo ganh nyei fu'jueiv. Taaih Tin-Hungh mbuo yaac haih taaih mbuo nyei jiu-baang nyei mienh. Se gorngv meih taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, yiem laangz zaangc nyei mienh, gox mienh, mienh lunx mienh, m'jangc m'sieqv hlo faix gox lunx, meih zungv haih taaih ninh mbuo nyei. Weic zuqc meih nyei m'zing jaax meih mangc se mv zeiz ei meih ganh mangc, meih ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh mangc, meih ziouc haih benx horv zunv mbuo nyei hmuangv doic, horv zunv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Mingh taux mienh nyei dorngx mbuo mv dungx zoux hlo. Se gorngv mbuo zoux hlo naaic ziouc haih nqenx cuotv ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Mv baac mbuo zoux mbuo ganh faix nyei nor, mbuo fapv bieqc zemv bieqc ninh mbuo mbu'ndongx qangx mingh, mbuo ziouc benx junh ninh mbuo nyei mienh. Liuz nor, se gorngv meih haih zaangv naaiv nyungc jaa, dieh hnoi meih duqv nzengc ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv nyei hnyouv nor, meih nyei biauv, meih nyei hmuangv doic za'gengh benx siouv haic yaac benx domh hmuangv doic nyei mienh aqv. Nyei muoz-doic, korv-fiqv hnangv ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor, tov Ziouv tipv qaqv bun meih mbuo, yaac ceix baengh orn bun meih mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei biauv buangv nzengc Ziouv nyei en oc. Hnangv nor, baengh orn nyei yiem. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin-fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.